laha xile enhlikani ri perile leswi endlela leswaku va a hi swi tivi laha mi nga ta hi kumaka mi ri kona leswaku va mi ta hi kuma nkarhi wa n'wina na wu ku yini kosene hi Pergamo Siya de Mozambique leyi hi vuyile futhi na buku i ri yini part 2 laha hi karhi xihlovo xa yona namuntlha xi vulavulaka hi vuoswi na vungwavava hi laha hi fanelaka ku va hi tiva leswaku kasi a vungwavava na vuoswi byi huma hikwalaho ka yini nakona swi endleka yini kokwalani hi vulavulile na le ku sunguleni leswaku va maparti lawa ya swilo leswi i mambirhi ku na vuoswi le ka nyama ku na vungwavava le ka nyama ku na vungwavava le ka moya ku na vuoswi ni le ka moya hinkwaswo leswi swi kumeka na swi fanana hi laha hi lavaka ku va hi hlahlawuta na hina vamakwerhu hayi leswaku va hu tiva ku fika kwini hayi laha hi mi byelaka leswaku laha loko ku ri kona laha hi phazamaka kona mi nga ha hi rhumelela njhe tinumeri hi tona leti mi nga na tona mi nga hi kota ku va mi rhumela hambi hi ku va mi vutisa njhe va kona lava va nga le phambeni swinene ka hina va nga kota ku va mi hlamusela layana na layana hi nga ta va hi tsandzekile kona ke bava mfundhisi lana hi vulavulile kahle njhe swi twile ka va mamani njhe hakanyingi lana mara ku na mhaka leyi ni kalaka ni nga yi twi ngopfu laha party ya hina va bava ku humelela yini papa yina swi tiva leswaku va swinyingi leswi swi hi humelelaka le emindyangwini ya hina hi nge laha misaveni swinyingi swi humelela kambe u kuma leswaku va munhu wa xinuna a kumeka a ri na vasati vambirhi vanharhu mune ku ntlhanu a hi nge dexe ku ya kwale mani wa swi kota ku va a tshama na vona mara na ku ta va wa mfundhisi wu byela leswaku no vuoswi byi hume ngopfu le ka vamamani ene na mina na swi vona swi nga va ku nga va ku endleka yini papayila na ka hina vavanuna ho ka hi nga ri na rona vuoswi leli loko li hi ku a hi na rona vuoswi leli hikwalaho ka yini ku kumeka swa ku munhu hi na vasati vambirhi vanharhu mune ntlhanu ku ya kwale hi swona loko hi vulavula hi vuoswi hi nga vulavula hi ku vuoswi li nyimeliwe hi moya wo karhi lowu lavaka ku va vanhu va suka ka origin ya vona leyi va nga endliwa xikwembu wu ringeta hi vutlhari ku va u nghenisa vanhu ka problem so manje a hi la ku vula leswi timhaka ta ku va vanhu va za va tikuma va endle vuoswi hi nga vulavula hi nhlokomhaka leyi nge hayini wanuna mukumani vasati vambirhi vanharhu a swilo leswi ku na swilo swo tala leswi swi endlekaka manje ni la ku vula leswi na vula mina ni tiyisile ku a nga kona wanuna loyi loko a tswaliwa a nge mina hi deze la mina a ni la ku teka vasati vambirhi vanharhu a ni xikwembu ku tiva timbilu ta vanhu manje ni vulavula tanihi hi analysta la ku tiva swilo a wanuna nga kona loyi loko a tswaliwa a nge mina a ni la ku teka vasati vambirhi vanharhu mara sathana hi vutlhari hi yena a manipularaka swilo swi za swi fika ka ponti ya ku fana ni yoleyo hi ku loko hi vulavula hi timhaka ta ku teka vasati vambirhi vanharhu hi nga vulavula hi ku prope wansati yena hi yexe loko i nga li ku a manipulariwa hi madimoni hayi yini a pfumela ku ya maha wa unharhu ka wanuna wa mun'we enkwani va vanuna va tele emisaveni hayi yini ye wanuna a ya lava a tikuma hanya ni vasati vanharhu sarekani li rhandzu la ku va nyika hi nga swi vona ku mara hi va hinkwayo ku ni swilo swi nga yi rado porque wansati loko yi li ku yena a nga kona ka timhaka ta vuoswi hayi yini yena a ya tinyikela ka nuna loyi a mi vona leswaku a ni nsati a ni vavasati a za ya maha wo mune a maha wo ntlhanu and ta swi vula leswaku ku ni moya wo karhi lowu penatizaraka vanhu lava hinkwavo sexa lowanuna sexa lowansati va kumeka va boheka ku tshama va li ntlhanu ndhawu ya yin'we ka wanuna wa mun'we manje loko u swi cuka u nga twisisi ku xana va li kuma rirhandzu lalinene vanhu lava ka wanuna wa mun'we kuma leswaku a swilo leswi ku na moya wo karhi lowu u xirhelaka manje lexi hi la ku hlamuselaka xona hi la ni nga vula ni ku a nga kona wanuna loyi a tswariwaka a desejela ku teka vasati vanhu maxi eku hanyeni sathana wa manipulara swilo nyima ni kombisa tiponti leti ti endlaka ku wanuna a tikuma ni vasati vambirhi vanharhu xo sungula wansati wanuna desejela wanuna i ku kuma wansati loyi a mu rhandzaka va hanya xikan'we va rhandzana enta loko swi te tano wansati loyi a ta mi kuma va rhandzana a ti gwela ku se ni yenelile ku nsati wa mina na yena ya rhandzana
mara satana hi vutlhari loko a lava ku presionyara lowanuna para a teka wansati wun'wana a fika a pela nhlokweni ya lowansati a sungula ku va a nga ha na ku yingisa kahle nuna wakwe a sungula ku va a nga ha muhloniphi a sungula ku va a hanya swilo swin'wana leswi se swi dungelaka ku rirhandzu la vona li nga ha vonaki loko satana a swi lava swa endla a nghena hi ndlela ku lowansati a nga kumi n'wana se lowanuna a sungula ku vilela porque mhaka leyi loko ya yi ciwa ka buku ya Xikwembu eka buku ya Genese ya vona Abrahamu loko a tshama na Sara va nga kumi n'wana ku fika laha ka ku Sara hi yexe nkosikazi ya Abrahamu a ku teka Agari leswaku hi nga fi hi nga na n'wana Abrahamu a endla vuhosi ku tipatsa na Agari hi ku ya hi yini hi ku satana a bilokele leswaku va nga kumi n'wana se Sara za yena hi yexe hambileswi vavasati va nga ni ukwele maxe a za a pfula swipfalo Sara hi ku sa ku laviwa n'wana xivilelo xa ku lava n'wana xi nghenisa Abrahamu woswini so loko hi ya cuka ka mhaka leyo i swilo leswi swi humelelaka se loko i loko wansati a guqa ndlondlo wanuna a li kumbe loko satana a gama a manipulara wanuna ku loko no lava mun'wana David kumbe xana swilo swa mina swi nga famba kahle hi xitalo hi vona vavasati ku loko a ri yexe a nga swi koti ku hlonipha nuna wa yena loko a tekiwa a ri yexe a nga swi koti ku tekela nhlokweni a nuna wa yena nhlokweni hikuva a swi vona ka a yexe vuhosi la yena a la seta ri la khomile vuhosi manje loko se hi ya cuka vavasati lava va tirayeriwaka hi vanuna va vona u ta kuma swa ku va va hlonipha ngopfu vanuna va vona ene ni wansati loko wo za se a tekeliwa nkatikuloni sati a sungula ku vuya ndleleni a thwilila a sungula ku va a yingisa sa a tikomba ngi munhu wa munene maxinkama a ha ri yexe a hanya swilo leswi nga za swi presionyara ku nuna a za a pimisa ku teka mun'wanyana maxe leswiya hinkwaswo a manipuladori wa swona i Satana hi ku a lava ku onha leswinene swi hundzuka leswo biha hi mhaka ku loko a manipulara lowu wansati a nga ha yingisi nuna wakwe lowanuna swi nga endleka u kuma swa ku se mutswale vana wanuna ku maxi ni nge muhlongoli nsati wa mina hi mhaka ku na mu rhandza maxi heyi a ri hanyo lele pele manjhini ya kumanyana munhu loyi a nga ta ve ni paxi se a ta tsandzela ku lava ku resolvera a ku kuma paxi maxi wena wu li kona a nkama se a tekaku mun'wana u ta kuma swa ku lowa nsati wa la kaya se a thwililekile futhi se a vuyele xiteretweni wa swi vona ku i madimoni wa ya a nga thwililiki loko a ri yexe ku a ta ve a thwililikelani hikuva a hosi a ri lako u tsakisiwe hi ku va ni nkatikuloni parata a ta va munhu wa boho u tsakisiwe hi ku va a ni nkatikuloni va a ta kota ku hlonipha nuna wakwe hi ku sweswo swi sanga ni nkatikuloni wa muhlonipha maxinkama la a nga ha ni hosi la yena yexe a nga mbali and i madimoni lama endlaku ku ma manipulara ku u ta za wanuna loyi a nghena woswini ku ya teka vasati van'wani maxina swi sukelaka ka a manipulariwa loyi wansati a wansati na yena wa nghena a hundzuka muwoswi hi patu la ku Satana a manipulara lowanuna a nga mu tekeli nhlokweni a nga mu tekeli nhlokweni u kuma swa ku wansati a saseke ngopfu wansati loyi a ni xihlonipho wansati loyi a kahle maxi a ni no kona loyi a nga na yena i mun'wani wa nhloka ku nonohwa a nga swi twisisi va za n'wina van'wani mi nga kule mi kuma wansati loyi loko wa mi ni nga kuma yena hikuva wa swi vona ku maxi mamani loyi munhu wa kahle maxi a luya a nga na yena a nga mu tekeli nhlokweni and wansati loyi swi a ta tiyisela nkarhi wa ku leha maxi ku fika la ngo nada a vutomi leyi ni nge he ri koti hoti ni lavetelaka kumbexana ni nga kuma munhu loyi a nga tshukaka mejima ni tekela nhlokweni a nkarhi wolowo a ta endla woswi ku Bibele yi loko nuna wa yena wa hanya swi fanele a tekiwa hi mun'wana loko nuna wa yena wa hanya maxi swilo leswi loko se swi cuka swi nga mu susaka wanuna loyi hi ku propi wanuna loyi a nga mu tekeli nhlokweni nsati wa yena swi teke malembe wansati a tiyisela ku fika laha a zaka ku epa leswi swa antswa ni hambana na yena a ta sala a hanya a lwa nsati a nga ta tshama ka a ta tekiwa loko a tekiwa a endle woswi ku nuna wa yena wa ha endla yini wa hanya maxi a hi cukeni ku a Satana a nghene njhani ku za nsati loyi a hundzuka muwoswi a hundzuke muwoswi wansati loyi hi timhaka ta nuna loyi a kalaka a nga swi koti ku mi tekela nhlokweni and ni ye wanuna a endlisa swoswo wansati a nga tekeli nhlokweni nuna wa yena ku teka malembe va pasentela ku fika laha a zaku wanuna a zaku na ta swa antswa ni laha mun'wana maxi leswo hi swona leswi i mavabyi lama sukaka ma nghenisa a ku va vanhu va hundzuka va voswi va tshama na vasati vanyingi hi ku ringeta ku lava munhu a nga tekeliwaku nhlokweni maxi hi nga vulavula hi yini i xilo xin'wana lexi ni nga xi tatisaka ka mhaka leyi loko munhu a ri na nsati a sungula ku va a ngheniwa hi moya wa ku lava vavasati vambirhi vanharhu mune ntlhanu ku na xilo xin'wana lexi tirazaraka ka vutomi
hileswaku a ku na vanhu lava nga ni mahanyelo wolawo loyi a nga ta tikuma ni futuru vuton'wini. Swilo hinkwaswo swa futuru, timali leti a tirhaka, swilo hinkwaswo leswi a swi bindzulaka swi ta hangalaka ni tiko, hikuva vavasati lava rhandzanaka na hinkwavo va swi tiva ku lweyi a nge hi nyikeli rirhandzu, so ku timali ni lifuwo la hi ta li teka hi ya dya. U va kuma swa ku u ya kuma swa ku luya a ni nuna loyi a mu rhandzaka maxilaka we a ta teka timali a ga fundisa vana va yena xikolo a ku yini a yaka u kuma swa ku ne wa wu se yaka, ne vana va wena va worisi laha u nga va tsalela kaya, a va na muti, a va na nchumu, a va fundi kahle, maxe wa tirha timali ti ya seniya hi mhaka ku Satan a ringeta ku destroy-ra vutomi la wena ni ndyangu wa wena swi hangalaka hinkwaswo. I vanyingi nyamuntlha va nga ni vana a va fundanga xikolo kahle, mara va tirha, timali ti hangalake lomu tihandle hi mhaka ku a moya lowuya loko wu fika u ta ku endla u nghena ka n'wina vambirhi, u ta nghena ka mun'we a sungula ku gutla a nga ha ri kahle. Loko mu lava ku mu lava ku u ta za u mu vuyisa loko a nga vuyi hi ku gama u nghena ka tizamu. Ene leswo futhi swini a mindyangu yo tala yi kumana ni mavagwi wola ya xinguva ma nga kona sweswi maxi ma nghena hi mhaka munhu. Swi nga endleka loko u fika la ka mamani loko se u lava ku mu khisa u mu kuma swo ka a nga lavi, o tshuka u ngheniwe hi madimoni yana a nga lavi ku u mu khisa. U tiyisela nyamuntlha mundzuku a makhisela ya kona swi lava hi ku mi sindzisa. Se ku fika sanyana xigama xi liwa swi twa o ku tolovela hi mhaka ku a tiva swa ku a wu na mun'wana wansati, huma wena u ya handle. Anta loko se u huma a siku se u vuya ku ni mavagwa loyi wansati se a pfumela, se wa pfumela ku khisiwa hi ku se u tekile mavagwa la se a nga ha ma lava ku u ya endla yini, u ya mateka, se wa pfumela ku u mu khisa. U ta ku ku hinse ku ka vagwa la kaya maja swipfalo swi pfuleke ku sanyana a nghene ka mun'we a manipulaka a nga ha yingisi munhu luya, a nga ha hloniphi ntwanani wa n'wina. Loko u mu lavetela u nga ha mi kumi, se xigama xi xi nghena ka wena xi ku ha wo huma u hamba u vona swin'wana. Enta swilo swinyingi leswi hi nga swi hlamuselaka leswi endlaka ku Satan a nghenisa vanhu ka tinkingha leta ku vanhu va tikuma se vanhu vasati va vanyingi kumbe wansati a ni vavanuna va vanyingi. Hi nga vulavuli hi lava va ku famba va lava mali, maxi hi vulavula hi lava ngo hina hi lava ku hanya mutini wo karhi. Mara Satan a nghenisa tinkingha leti ti endlaka ku za vanhu va lahlekeriwe hi vizawu liya ya swa swinene, va ya tikuma va nghena ka swilo swa manyala maxi na va nga na desejo la swona, so va boheka hi xiyimo lexi va hlanganaka na xona. So lexi lavekaka ka swoleswo i ku va hina vanhu lava hi nga va vanhu va Xikwembu loko se hi sungula ku hlangana ni swikarhi swa ku fana na sweswo nompodi hi nghena ka disizawu loko hi nga rhanga loko ku lava Xikwembu hi khongela hi le ka mhaka swikarhi swa hina. Porque hi vona Abrahama a nghena ka nkingha hi ku loko Abrahama a vone ku nsati wa yena a nga kumi n'wana a tiyiserile Abrahama, nsati wa yena a huma ni dya leyi teka Hagari a xi tirhisalaka u rhandzana na xona. So a loko se Abrahamu ku fika laha ka ku Xikwembu xi katekisa Sara kuma n'wana hi siku a yisaka lomu luwaku Sara tlha jika le hlongola Hagari ni n'wana, Abrahama swi mu vavile. Enda loko a ya khongela ka Xikwembu, Xikwembu xi le eku sunguleni wena a wu ni byelanga u yingise nsati wa mani ni sweswo mu yingisi muhlongolo ya Hagari a famba ni ku mu yingisa nsati wa wena. Why Xikwembu xi nga balanga swa ku nga muhlongolo i mhaka ku Abraham kama loyi a nga xengiwe nsati a ya rhandzana na Hagari a nga ha nyimanga ku rhandzeni ka Xikwembu, a twe swa nsati a xengiwa. Enta loko u ri munhu wa Xikwembu ku lava ku rhandza ku yingisa ngopfu Xikwembu ku tlula mavonelo ya vanhu, hi mhaka ku mavonelo ya vanhu hi wona ma hi yisaka ku joyeni. Abraham a joyela Xikwembu ku ya hlangana na Hagari, maxi Xikwembu a xi mu tshembisile leswaku hi Sara ni ta ku nyika n'wana ni vatukulu lavo tala. Manje loko se a twa mavito ya Sara le hi ta fa hi nga na n'wana ni ta a fika laha ngo hi etlela na Hagari, wa n'wana swa ku sa nghena vuswini Abraham hi ku a yingisa vanhu ku tlula Xikwembu. Enta lawo tenge hi yingisa Xikwembu ku tlula vanhu, ni loko hi hlangana na swikarhati leswi hi nga hanteni hi nghena ka madisizawu ya mavonelo ya vanhu van'wani va ku mutshiki wansati loyi ku wa bayisa wena ku lava ku sungula u ya nghena mahlweni ka Xikwembu ku khongela Xikwembu u lava van'wani lava hanyaka ximoyeni ku twisisa swa Xikwembu ku rhandza ka Xikwembu va ku pfuna ku leswi swi nga te tani u fanele ku endlisa ku yini a ni fika loko va u nghena ka disizawu ku va u nga gama u wa. Hi khensile bava mfundhisi i ntsako wa wukulu ku ta va ku twisisa lweyi a nga ta va a swi twisisa hakunene leswaku va swilo leswi swi famba njhani. Bava mfundhisi a le karhi a hi hlamusela hi laha wanuna a kumekaka a ri na vasati vambirhi vanharhu mune ku ya kwale Deje kumbe hambi hi Vhindi hi nga swi veka tano leswaku swi nga humelela hikwalaho ka ku yini. A hi vutisa leswaku a nga va a ri lona vungwava
vungwavava ka wanuna na a hi hlamusela leswaku hayi khona a hi yona vungwavava kambe ke swa humelela hikwalaho ka tixaniseka hi ta le mutini leswi swi endleka leswaku a za loyi wanuna a kumeka a ri na vasati vambirhi vanharhu mune hi khensile bava mfundhisi hi ta yi veka lana mhaka leyi ya vungwavava laha hi nga vulavula hi swa vunyama mi swi tiyileke hinkwaswo leswi swi humeleleke swa vutomi i la hina ke leswi hinkwaswo swi humelelaka tanihi hikuva hi nguva kona kwala misaveni i nongonoko buku i ri yini ka yindlu ya Bergamo Sound Mozambique kola dorobeni ka Nchayinchayi ina bava mfundhisi hi humile ke laha ka vungwavava kumbe vuhosi bya nyama hi lava leswaku va u hi byelanyana katsongonyana askisi hi vuoswi bya moya laha hi ta ta kuma Oziya mu vona Oziya lana doji kola ka doji lana a le karhi a vulavula ni nsati wa yena Gomere hikwalaho ka vuoswi lana a ku vulavuriwa hi vuoswi bya moya bava mfundhisi bava mfundhisi u nga hi hlamusela katsongonyana hi timhaka ta vuoswi bya moya leswaku va loko hi vulavula hi vuoswi bya moya kumbe vungwavava bya moya va nga va vulavula hi yini laha hi nge se nghena benka matsalwa ya Oziya hi swona loko hi ya vulaviseni ka timhaka ta ximoya xo sungula ni la ku hlamusela leswaku hi na xikwembu xin'we tanihi tata wa hina hi na moya wun'we i nga moya kwetsima hi na hosi yin'we i nga Yesu Kriste swilo leswi hinkwaswo swi vumba vukwembu la xikwembu xa hina so a loko hi vulavula hi wosi la ximoya loko hi ya cuka rito la xikwembu loko vaIsirayele va huma Egypta xikwembu xi endla ntwanano na vona longe hi mina Yehovha xikwembu xa n'wina lexi xi mu humeseke Egypta hi voko la matimba kutani ni mi yisa atikweni la xitshembiso etikweni la ntswamba ni vulombe kambe loko mi fika kona mi nga tshuki mi tekelela mahanyelo ya vakhananeu ya vahebusi hikuva volavo hinkwavo va hlongoliwa hikwalaho ka swidyoho swa ku gandzela swikwembu swin'wana kutani ke eka sweswo hinkwaswo hi lava ku ya vona leswaku loko xikwembu xi endla ntwanano wolowo na vona a ku ri leswaku a xi lavi xikwembu leswaku vanhu lava nga va xona va ya gandzela xikwembu xin'wana leswi swi hlamusela vuswi ku tihlanganisa na swikwembu swin'wana leswi nga riki xona xikwembu xa matimba hinkwawo kutani ke loko munhu a ri kona eka ntwanano lowu wa xikwembu swin'we na Yesu Kriste a lumba xikwembu tanihileswi wanuna a nga pfumeliki ku nsati wa yena a hlangana ni nuna mun'wana a Bibele i komba leswaku Yehovha xikwembu ali hi mina Yehovha xikwembu xa rilaveta xikwembu xa vukwele lexi xi baka vana ku ya fika lexaka la vunharhu xikwembu xa vukwele swi vula ku xikwembu xa kwela na xona tanihileswi wanuna a kwelaka a nga lavi ku vona nsati wa yena ni munhu mun'wana naswo xikwembu xa kwela loko xi vona munhu wa xona a ya tihlanganisa na swikwembu swin'wanyana hi ndlela yoleyo a vuhosi la se ximoyeni i yini i ku hina hi ni xikwembu lexi nga hi tumbuluxa hi va kona la misaveni a ntawu loko hi ya joyina ka swikwembu swin'wana hi endla a vuhosi hi trayira xikwembu xa hina lexi nga hi tumbuluxa lexi hi nyikaka vutomi hi swihi ku trayira xikwembu a ku trayira xikwembu hi nga dya ra example hi leswi a loko hi rima a mpfula hi lavaka xikwembu kambe loko hi tshovela mihandzu hi ya khensa vafi va hina a moya wa vutomi leli hi hanyaka hi fambafamba u ta hi le ka xikwembu na masiku ya hina ya ku hanya ma tameliwe ka xikwembu kambe loko hi ya hanya hi hanya swi famba kahle hi ya sungula hi ya khizamela swikwembu swa hava hi khizamela vafi hi dzunisa vona entan'we hikwalaho hi sungula ku vavisa mbilu ya xikwembu ku xili hi mina ni nga va endla swa nga hi leswi hi swi kumeka ka buku ya Geneze ili kutani xikwembu xi endla swilo hinkwaswo evugamu xi endla munhu hi ntshuri wa misava xi hutela moya wa vutomi tinhompfini ta yena
a ku twali laha vafi swikwembu swin'wana ni swin'wana leswi swa ku swi endle yini, a ku na mintirho leswi nga komba swi nga yi endla. Loko xikwembu xi endle munhu xi ri xoxe xi n'wi nyika vutomi xi ri xoxe, endla munhu loyi i wa xona. Loko a munhu loyi a fanele ku dzunisa a fanele a dzunisa xona, loko a fanele ku khensa a fanele a khensa xona. Endla loko munhu loyi a endliwile hi makungu ka xona a gama loko se a hanya ya dzunisa swikwembu swin'wana, a nyikela tinyiko ka swikwembu swin'wana, endla munhu yelweyo a endla tirahisangu. Leswi swi hlamuseriwa woswi eximoyeni loko munhu a ya ti involvera na swikwembu swin'wana a swi khizamela sweswo i woswi. Xikwembu xin'we, hosi yin'we, moya i wun'we lowu hi fambisaka. Amen, amen, amen. Bava Mfundhisi, twisisile ke hi laha vuswi kumbe vungwavava bya moya swi fambako ha kona. Mi ta hi khomela nyana nje hi ta mi fundela ncwadi ili yitsongo nyana nje kwala ka Oziya Xidyoji ni Doji. Hi ta yi funda hi ndlela leyi. Mi n'wi hi khongelela leswaku a hambana ni vungwavava a tsika ni timhaka ta vugangu. Loko a nga swi tsiki ndzi ta n'wi hluvula swiambalo ndzi n'wi siya a fana ni siku leri a nga velekiwa ha rona. U ta sala a fana ni mananga a hundzuka misava leyi omeke, torha ri ta tlanga hi yena. Bava Mfundhisi, kahle kahle a vungwavava lebyi vulavuriwaka laha ka Oziya a ku va ku endleka yini le tikweni leri va nga ri ka rona leswaku va Oziya swi vona leswaku no leswi swi endlekaka leswi i vungwavava, a ko va ku endleka yini bava? Hi kombela leswaku va u hi hlamusela hi vungwavava lebyi nga endleka hi ximoya koho kwalaha tikweni leri va nga ri kona ku za Oziya a va nghenisa rito la ku fana na lele ka nsati wa yena. Loko xikwembu xi humese va Israyele Egypt xi va nghenisa tikweni la Khanana, tikweni la ntswamba ni vulombe, loko ku hela malembe yo tala Vaisrayele va sukele va johele ntwanano wa vona ni Xikwembu lowu xi nga va byela ku mi nga tshuki mi ya tekelela mikhuva ya vamatiko. So Xikwembu xi sungule ku vilela hi ku vona Vaisrayele va ya khizamela Xikwembu xa Bale na Xikwembu Moloke, va swi tirhela swikwembu leswiya. So Xikwembu xi tirhise vaprofeta ku tshinya Vaisrayele minkarhi yo tala, kambe va nga swi twisisi Vaisrayele va ya mahlweni hi ku tirhela swikwembu swa va khizamela swikwembu tintshaveni, va khizamela dyambu, va khongela dyambu, va endla minchumu ya yinyingi. Endzhaku Xikwembu loko xi lava ku sungula ku va tshinya xi tirhise ndlela ya vutlhari hi loko xi ya humelela ka Ezekiya. Ezekiya era munhu wa ku lulama emahlweni ka Xikwembu. So xi li wena Ezekiya famba u ya teka a wansati wa muwoswi. Ezekiya ringete ku vulavula leswaku hosi ni yo endla yini Oziya, ni yo endla yini ku va mina u zo ni endla xi ku famba loko ya mi teka ni ta gama ni ku byela. So Bibele yi li a famba Oziya ya teka wansati wa muwoswi hi ku leherisaka Xikwembu. So loko a mi teka wansati wa muwoswi, Oziya a loko a tshama na yena wansati loyi siku rin'wana a ya kumiwa woswini va mi byela ku a nyamuntlha kumiwe sini a ya etleleseni nyamuntlha. Se Oziya a kwata, loko a kwata Oziya sungula ku vilela hi mhaka leyi. Xikwembu xi ta ka Oziya hikuva a xi lava ku basisa mhaka yo karhi leyi a tiko la Xikwembu a li endla mahlweni ka Xikwembu, leyi Xikwembu a xi nyenyetseka mara xi lava ku komba hi laha va naswona xi vavisekaku hi kona. So loko xi humelela ka Oziya xi li wena Oziya wa vaviseka loko u vona nsati loyi a endla leswi. N'wina Vaisrayele hinkwenu ma woswa mu endla vuwoswi na swikwembu swin'wana tanihileswi u twaka ku vava wena Oziya, na mina ni twa ku vava hi tiko la mina la Israyele ku li ni tshikile liya khizamela swikwembu swin'wanyana. Hikwalaho loko va nga hundzuki Israyele, hikwalaho ni ta mu hluvula tinguvu loko rito leri nge ni ta mu hluvula tinguvu a ku nga ha vulavuliwi hi nsati wa Oziya ku Xikwembu xi te ka Oziya loko xi te loko u rhandzana na wansati wa muwoswi hi ku gama ni ta mu cinca mbilu liya ni mu nyika mbilu a ta swi tshika swa woswi. Ma xi ku sungula ku lava ku ya endla leswi ni swi lavaka ku Xikwembu a xi lava ku komba drama leyi a xi lava ku li kombisa. So a xi nga vulavuli hi yena hikuva a xi te loko se swi endlekile leswi ni swi lavaka ku swi bala ni ta mu vuyisela ka ngqondo ya kahle wansati luya. And a xi vulavula hi Israyele ku loko a nga hundzuki evuswini leri a li endlaka ni swikwembu swin'wana ni ta mu hluvula hikuva a xi lava ku nyiketa Vaisrayele va tlhela va ya vubochweni.
hikuva va oswa ni swikwembu swin'wana va gizamela va bali va endla swona se xikwembu a xi bi loko xi nga tshinyanga endzhaku ka loko Vaisrayele xi endle dirama lexi vulavula na Ezekiya a koti ku loko Oziya a sungule ku swi twisisa swa ku kasi ku ni xidyoho lexi nga kona tikweni lexi xi nga a xi hi tumbelerile Oziya a sungule ku va a sungula ku huwelela tiko a ringeta ku lava ku komba tiko Vaisrayele leswaku hi le ka xidyoho ene xikwembu xa hlundzuka hi huwo swilele leyi endla ku lava ku tipatsa ni swikwembu swin'wanyana huwo swilele ku ri ku Vaisrayele se va nghenile ka mikhuva ya ku genzela swikwembu swin'wanyani a va lahle ntwanano no vona ni xikwembu se xikwembu xi za xi endla dirama la ku fanele maxinaya xi lava ku komba ku na xona xi twa ku vava hi munhu loyi a xi tirayiraka ni swikwembu swin'wanyana. Khensile bava mfundhisi ku va u hi ringeta ku va u hi hlamusela kasi impela lana a wo ringeta u hi hlamusela leswi i nga swona hikusa ka hina va ku tala ni vamakwerhu le handle a va koti ku va va twisisa leswaku va a vunghwavava loko hi vulavula hi vunghwavava bya moya hi vulavula hikwalaho ka yini nakona loko ku pfuliwa matsalwa ku vulavuriwa hikwalaho ka yini hakanyingi matsalwa loko ma pfuliwa vamakwerhu ku leswaku va hi kota ku twisisa leswaku endzhaku ka matsalwa lawa i swini leswi swi taka swi hi pfundhisa yini hi nga twi njhe huwa ya kona ntsena hambi ku lava leswaku va hi twa hi laha swi fambaka ha kona i mavun'wa lawo ke ma vona ke mhaka leyi i ta ku yi ta fika yi humelela laha ka Oziya lana un'wana na un'wana loko a pfulela ka Oziya podi a swi hleketa leswaku va i vunghwavava bya nyama kasi lana ka ha vulavuriwi hi vunghwavava bya nyama a ku vulavuriwa hi laha hi makungu lawa xikwembu xi nga ma endla hi loko na xona xi twa ku vava hi loko n'wina vamakwerhu mu kota a ku endla leswi swa ku va mi famba mi ya gandzela swikwembu swa le handle tanihi laha bava mfundhisi a vulaka ha kona twanani le ka oituke ka yena Oziya a vula leswange a nga swi tivi leswaku hi mina ndzi nyikaka mavele ni vhinyu ni mafurha ndzi n'wi nyikile ni silivheri leyo tala ni nsuku ma vona ke mhaka ya ku fana na yole hi swona leswi bava mfundhisi a ku ringetaka leswaku va a hlamusela swona eka mhaka leyi ya vunghwavava kumbe vuoswi bya moya bava mfundhisi hi khensile swinene ku va na n'wina eka bulula namuntlha kumbe ku na swin'wanyana leswi mi lavaka ku hetisela nambi hi ku valelisa ka vayingiseri leswi hi vulavula hi va rhandziwa va Pergamu laha va nga kona hinkwako kumbe ku na marito ya ku hetelela papa yi lava mi lavaka ku va mi va hlamusela eka xiyenge xa vugamisi hi part 2 ke leyi hi nga ka yona Hi swona lexi a ni la ku hlamusela xona tanihi ku va ka vamakwerhu hinkwavo lava hi yingisaka a no la ku hlamusela leswaku hi fanele ku va vanhu lava tshembekaka emahlweni ka Xikwembu hi nga vulavuli rito hi nga hanyi leswi rito la Xikwembu li hlamuselaka swona a hi ringeteni ku hanya leswi Xikwembu xi lavaka swona hi le ka minkarhi yo hetelela ya makumu hikuva ku nga suka ku heriseka rito leli Yesu a nge a hinkwavo lava nge hosi va nga ta nghena mfun'wini wa Xikwembu kambe loko va ya mahlweni va ku se ku ta pona mani ku ta nghena ntsena lava endlaku ku rhandza ka tata wa mina lwa nge matilweni so loko rito ra Xikwembu hi litwa a ri hi pfune leswaku kunene hi tlakusa mapaso hi sungula ku famba aka leswi Xikwembu xi lavaka swona porque marito hinkwawo hi ma dyondzaka ritweni le Xikwembu ma nga tsaliwa lawa a mo wa ngoma yi ngo yo tsaliwa para ma yimbeleliwa ma tile ku hi tsatsiya leswaku hi kota ku twisisa miehleketo ya Xikwembu ku hi swihi leswi xi swi lavaka hi xihi leswi xi nga swi laveki ku va hi ti karhatela ku endla leswi xi swi lavaka leswaku nkarhi loko wu hela hi ta ya kuma ku hlayiseka mahlweni ka Xikwembu ku ta nghena ntsena lava endlaka ku rhandza ka tata wa mina lwa nge matilweni ku vule hosi Yesu hi khensile bava mfundhisi kasi lawa hi wona makumu ya buku i ri yini ya part 2 ka ndzimana leyi hi nga yi khoma eka siku la namuntlha leyi hi nga nghena ni nhlokomhaka ya vuoswi ni vunghwavava kumbe vunghwavava na vuoswi laha hi nga ve na maparti mambirhi eku vulavuleni eka yona hi vulavulile hi vunghwavava kumbe vuoswi bya nyama hi tlhela hi vulavula hi vunghwavava ni vuoswi hi parti la ximoya hinkwaswo leswi hi swi twile nhlamuselo wa swona a yi yali vamakwerhu n'wina mi nga kule n'wina mi nga
nga na hina kwala kusuhani loko ku ri na leswi swi nga phazamiseka kumbe ku na leswi ma ha lavaka ku va mi swi twisisa kwala mo fonani njheni hambi hi ku tlhela mi veka ti-audio ta n'wina kwala va kona vakulukumba va ta kota ku va mi fikisela swona hina ke hi va va hlawuteli ntsena laha hi nga tshama kona lana hi yo hlawutela ntsena kambe ke ha tshemba leswaku va na n'wina mina tindleve na n'wina ma yingisa na n'wina mina swivutisini ku na swin'wana leswi swi nga va hi swi vulili lana kambe ke mi nga swi twisisi vutisani vamakwerhu mi tlhatlhekile ku va mi vutisa swona bava mfundhisi ni khensile swinene ku va na n'wina eka siku ra namuntlha ku va hi vulavula hi timhaka leti wa ntamu a ni hlayiseli n'wina hi ta tlhela hi kumana futhi ku va maprograma ya igreja perigamu ngopfungopfu eka yona buku i ri yini ma tele swinene ha ta tlhela hi mi kombela siku rin'wana leswaku va hi ta xuxa na n'wina tanihi laha hi xuxaka hi masiku hi khensile bava mo famba ni hikwabyo hi ta tlhela hi hlangana loko xikwembu xi swi rhandza amen.